Үтүө күннэн күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит бу чааска бу бириэмэҕэ тэтим чааһыгар ыччат ыллыга биэриини саҕалыыбыт. Бүгүн биһиги оҕолорго аналлаах, оҕолорго сыһыаннаах биэриини ыытыахпыт. Ол курдук дьэ оҕо уонна ийэ эбээ кэлэн бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыахтара. Ол курдук бастакы ыалдьыттарбытынан бу соторутааҕыта Арассыыйаҕа оҕолорго бастыҥ блогер аатын сүкпүт Айына Кожурова ийэтинээн Майя Кожуровалыын дьэ бүгүн ыалдьыттыахтара. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күннэн. Дьэ Айынаны биһиги элбэхтэ көрөбүт, истэбит, билэбит. Онтон ийэтин, дьэ, оттон хорох-хорохтор дьэ аан бастакытын көрөр буолуохтаахтар. Онон бүгүн бу оҕо, ийэ диэн аха, бары үһүөн эргиччи үчүгэй кэпсэтии тахсыаҕа диэн эрэнэбин. Сөп. Чато бастатан туран эҕэрдэ. Бу оҕолорго бастыҥ блогер аатын сүкпүккүнэн Айына дьотун соһуйдуҥ. Эйиэхэ эппиттэригэр хайдах ылынныҥ? Эрдэттэн эрэллээх этиҥ дуу, эбэтэрин чэ баҕар кыайыам хуоҕа диэн санаа баар этэ дуу, хайдах этэй дьэ бастакы? Мен уп-улахан санаа таҕыспыппар кыратык долгуйбутум. Мин кыайбытым. Ону элбэх блогер баар этэ. Милана Некрасова, Милана Хаметова. Вообще ону элбэх этэ. Ону Лана маа миин диэбитэ типа баҕар атын киһи кайдаан анан Лана чэ ничего оттон кини кайылах буолуохтаахпын буотах диэбитим ээ онтон былаана первое место Аина Кожурова диэбиттэригэр соһуйбутум аҕай ону Лана тахсан бараммын тыл эппитим онно миэхэ маннык награда эбиттэрэ статуэтка статуэтка дьанаһаачы ити ааттаабыт блогердаргын оҕолоргун көрдүҥ илэ көрдүҥ Хорохтор хоох этилэр Милана Некрасова хоох этэ Милана Хаметова хоох этэ кимнээҕи көрүстүҥ дьэ атын блогердаргын эмиэ этэр Мила, эх, Милана Дивина, Маша, ой, Мария, о май гад көрүстүм. Виктория Кудесница диэн эмиэ мин саҕа мииттэн арыый улахан баҕалаах, да? Оҕо Виктория Кудесница диэн кини хозяйство, хозяйство туһунан уһулар. Өссө кими көрүстүм. Элбэх блогердары. Хадары олох түүл курдук этэ да? Да, түүл курдук этэ. Манна кэлэн хааллыбыный дии санаатыҥ да? Вообще бэйэм харахпынан даҕаны өйдөөбөтөҕүм. Өйдөөбөтөҕүм. Онтон дьэ кэлэн бараҥҥын арыйда дьэ толкуйдаатыҥ да кыайбыппын. Дьэ кырдьык кыайбыта түүл буолбатах эбит диэн. Долгубутум аайы илиэр. Тоҥ буолбутум. Тоҥ буолбутум. Хаата блогер кэлбэһэп аан аһыллар хабыллар Доммутум I have. Мурашки. Мурашки баар этэ, аны капроннаахпын ийэн доммутум аҕай. Аха. Ото бу маннык ситиһиигэ дии. Маннык ситиһиигэ биллэн турар ийэ хирдээн аҕаллаҕын дии. Маайа бэйэҥ фотограф эбиккин. Оннотун бастакы хардыылар диэҥҥэ көннөрү оҕоҥ хаартыскаҕа түһэрэн диэн буоллаҕа дии. Маннык улахан ситиһиигэ маннык оҕом блогер буолуо диэн толкуй хуох этэ Хуох буолла хуох буолуо да баара ду Хуох буолла. Биир хаан түөр маннык радио кэлэн кэпсэ олоруохпут диэбиттэрэ буоллар итэҕэйиэм хуох этэ. Ото Айына кыра эрдэҕиттэн туох диэн буолар бэйэтэ наһаа сөбүлүүр камераны ыллыырын үҥкүүлүүрүн уонна кыра эрдэҕиттэн миэхэ хаартыскаҕа түһэрэрбэр музам ыйым буолар этэ маннык араас образка түһэрэр этим арааһынайдаан араас былааччыйа кэтэрдэ кэтэрдэ араас таҥас кэтэрдик араас сирдэргэ инньэ гынан Айыынаҕа олорор кэммэр Айыынаны көрөн олорор кэммэр мин хаартысканан дьарыгырбытым билин даҕаны ол сөбүлүүр сөбүлүүр дьарыгым Онтон бу билиҥҥи билин кыра кыыһым биир хастаах балтараалаах. Билиҥҥи дикириэппэр Ваина блоганы мин тугум буолла баһалаах диибин. Это творчество биир аха творчество араас идеялар киирэллэр кыыс оҕобунаан тэҥҥэ үллэстэбит маннык маннык үчүгэй ордук эбит диэн устабыт эмиэ хаартыскаҕа түһэри биир көрүҥ ыллаа дии. Ити хаартыскаларга көрөн аһартыбыт худуоһунньук Андрей Чекачев хартыыналарыгар. Ити эн түһэрбит хаартыскаларгын кини хартыына оҥорон Андрей Васильевич аха мин страницабыттан көрөн иилан ыйыппыта оны биһи өрүнү кытта үлэстэхпит дии. Тик тыһынча хүрбэ уонна хүрбэ биир ыллардаах быһылаах айыынаны бастаан Ылдьаана бар этэ. Эбээтинэн эбээм ытарҕата диэн ити бастакы хартыыната. Аха, инник олорорун. Онно били оригинала ытархата суох. Маннык мээнэ олорор этэ. Образ. Аха, аны үчүгэй баайдык бэйэтин оннук көрдөҕө дии кини. Оннук олорбутум, ону кини оннук көрүдаабыт. Худуоһунньук хараҕынан кини бэйэтэ эбэн Иккис биэрбит. хартыыната эбэ Дьэдьэнчээн күнэ диэн. Дьэдьэнчээн күнэ эбэ хос эбээтинэн Ылдьааналыын иккиэннэрин наһаа үчүгэй дьэдьэн сии олорор Айыына аттыгар эбээтэ аттыгар эмиэ олорор эбээтинэн наһаа үчүгэй сыһыаннаахтар этэ Айыына наһаа истиҥ наһаа сылаас эбээтэ олох наһаа таптыыр этэ оҕотун ол иһин инник хартыынаҕа үйэтиппититтэн биһи наһаа үөрэбит бары Көрөөччү ордук бу сайыҥҥы кэми дии сайыҥҥы сынньалаҥҥа Аммаҕа диэн этэ да Бу Айыына блога баһа сарыллыбыта март бүтүүтэ. Чэ кэпсээ. Деревня туһунан да? Ол хайда блогкун эрбиккин бастаан кэпсээ. Мен буллаҕаны бастаан ийэм хайпытым айбаа смеха блогтары диэн. Ону ийэм буллаҕаны чалаатынан ийэм баран арыйбыта. Ол кэнниттэн буллаҕаны таах просто распаковка, үҥкүү-тойук, үлэ эрэ устаарын гыммытым. Онтон буллаҕына эбээм Значит, сахалыы саҥараан бытта сахалыы саҥара диэн замечаниелаабыта кыратык. Эбээ диэ. Эбээ тидинэн. Аны улаана Көрөр блогердарын ити үтүктэн үтүктэн бартан уччалыы олой бүтэр донну хахалыы гин диэн бээтин бээтэ ол үҥкүүлээри ыллаары косметика краскалаары арыннаҕа диэн ол он холобур ылар оҕолоро кимнээх эрэ ити Россия улахан блогер оҕолоро аха оннук устуом диһдьибит онтон ол эбээлэрэ идея быраҕаннар арай хахалы бээнэ били туохха бараары туран өбүгэ ситимэ диэн оскуолатыгар күрэх буолбута ол күнэ онно онно бараары туран устубут бэйэтэ миин кытта хомунуохха диэбит онно халадаайы күөччэх астыыбын диэбит чэ мин хахалыы толкуйдуун хахалыы хаҥарабын диэбитигэр дьон наһаа маннык сэргии көрбүттэр хайгыы түстүлэр аха били холун булла дии аха бу оҕо хирэйинэн мин хахалыы хаҥарабын толкуйдуубун диирин то дьон маннык иһигэр күүтэ Ити кыыс бэйэтэ бэйэтэ этэр буоллаҕа эн этиигинэн эн сценарийгынан буолбакка кини бэйэтэ кини бэйэтэ устубут этэн аха ону була дьон сэргээбиттэр аҕай онно ол видеота дьэ тархаммыт аҕай мин хахалыы хаҥарабын мин хахабын игин диэбитин дьон оннук оҕо хирэйинэн инник признание күгүтэ сылдьыбыттар эбит дии саныыбын испэр бэйэм онтон хайын хайылы баран хааллыбыт оннонно дьэми дэриэбинэ олоҕун көрдөрдүбүт тандем буоламмыт онтон уже мин сценарийдаһабын хороҕор сценарийдаһабын дьэдьэннээх да видеостан көрдүбүт оттуу да сылдьаммыт сайылыкка да сылдьан онно эмиэ элбэх баҕайы киһи оҕо сааһын санаан подпискаланан сурутаан бары үөрүүтэн амбассадор детства диэн оҕо саас амбассадора диэн үчүгэй баайы образка оҕобут киирэн хаалбытыттан үөрэбит. Хайдах эрэ маннык суол айан бэйэтэ маннык арыллан биэрдин Дьон бэйэтэ оннук кинини көрөн оҕо сааһын ханыыллар эбит ол иһин оннук бу оҕо саас сылыгар айыны ханара били оҕо саас амбассадора диэн буолбутуттан биһи хадары төрөппүттэр үөрэбит мэһэнэ били нуччалыы тыбыыран боростой видеолар буолбакка уонна эбээ хаамай дьэ идеяны укпут айыппаттара да көҕүлээччи эбээ буолар үтти эбээ ата ким диэни Икки эбээлэрэ иккиэннэр эппиттэрэ Сахаяна диэн биирэ ону Ульяна диэн эбээ Уля уонна эбээ Сахаяна Һынньалаҥҥа каникул кэмигэр сайын куруук эбэлэххэ тураҕын. Да. Хөп, дьэрэ Айына хас класска үөрэнэҕин чэбээҥ тускунан билиһиннэриэххэ эрэ. Мин төрдүс класска үөрэнэбин, тохсус оскуолаҕа үөрэнэбин, Прометей аттыгар баар тохсус оскуола диэн. Четвертый Д класс. Класскытыгар хаскыты? Отут эһэттибит аҕаспыт. Элбэх эбиккитти. Аха. Уонна то икки сыл саха гимназияҕа үөрэммитэ. Онно даже биир сыл деревняк ыстыһы дьуппут Амма Болугуругар. Онно Болугур оскуолатыгар эмиэ үөрэммитэ. Онтон бу төрүт олох төрүөҕүттэн маннык сахалыы дуу эбэтэр ханнык эрэ кэмҥэ хайдары нууччалыы оҕус буолан баран сахалыыга көспүтэ дуу ити ити чааһыгар хайдаа Бастаан ийэлээх аҕам миин Мишиккип кэлэрдэхпиттэн төрөөппүттэн сахалыы үөрдэхтэрэ Ийэ аҕа диэн һэ ол кэнниттэн буоллаҕына сахалыы саҥаран барбытым. Саҥаран бардаҕым диэҕин сахалыы саҥарбытым. Нууччалыы укатах. Кыра дааттан эрдэ бааһаҥа тылламмыта. Эрдэ бааһаҥарбыта, ол иһин үчүгүйдүк таха тылын ылыммыта, бу дьиэбитигэр халы кэстибит булаа дии. Уонна хайын аайы үс ыйы полностью аммаҕа хайылыыбыт, ама болугуругар. Онно эмиэ эйгэтэ улаҕатын ба дэриэбинэ оҕотун эйгэтэ дии, эбээлэр, эһээлэр икки өттүттэн биир дэриэбинэҕэ бааллар. Инньэ гынан доҕотторо, хос эбээлэрэ, эһээлэрэ бары хахалы эйгэҕэ улаатыннардахтара дьоҕобутун. Ото дэриэбинэҕэ элбэхтэ сылдьыыта, эбээни эһээни кытары элбэхтэ алтыһыыта кинини бу сахалыы эйгэ олоҕун тутан бара сылдьар буоллаҕа дии. Матта биир уһуйаан дьиэһинээҕи эйгэтэ. Уонна төһө кыалларынан уһуйаанын оскуолатын хахалыыга биэрэ сатыыбыт. Биһиэнээбит условия баар билигин диэн оҕону хахалыы тылынан иитэргэ. Үчүгэй баар элбэх баар проектор бааллар, кинигэ арааһа баар. Хөп. Айына элбэхти сыдьар хириҥ ыллыыгын, ыллыыргын элбэхти мии көрөбүт. Ханна ыллыыгыный, ыллыыргын төһө өһөбүлүгүн ырыаҥ туһунан кэпсээр. Мин ырыабар үс аспыттан сылдьабын. Студия вокал голос диэн. Ыллыырга үөрэтэр дьоннорум Татьяна Егоровна уонна Христофор Эдуардович диэн. Мин Суолаҕа сылдьабын, Суолаҕа Айлана Харитоновна диэн. Неделя хаста дьарыктанаҕын ырыаҕар? Среда, воскресенье. Иккитэ үстэ. Иккитэ үстэ. Бу бырааһынньыктар хаҕана күн аайы кыттыахтарын сөп. Онтон холобура диэм ырыалааххыт, өссө билигин бу эфир кэнниттэн дьоҕурга бараары олороҕут. Отон айына кружога элбэх диэхпитин отон аха дьигинэн маннык хайа атаабаппыт. Дьиэтигэр олорорун хөбүлүүр. Уонна ти дьоҕур лааҕырга быйыл талыллан оскуолатыттан хас оҕо хас тоҕо буолан республиканскай лицей интернакка математикаҕа дьарыктаналлар. Голос студияҕа үс сааһыттан сылдьар, бэйэтин наһаа сөбүлүүр. Онно Ангелы Angels диэн группалаахтар аҕыс кыыс үчүгэй баҕайы. Онно дьэ араас ырыа бөҕө үөрэтэллэр, онно кытталлар аҕай. Ото си тэрээһин бөҕө дьаһайдьаҕын дии. Айына. Ону ол кэнниттэн холобура ыһылайаҕа нигин дуу сылайдаххына бир маннык сылаан хайдах аһардаҕаный ордук ханна сылдьаргын сөбүлүүгүнүй? Мин наһаа сылайбаппын, но ардыгар наһаа оскуолаттан кэлэн баран ханна кружокка баран, оттон ол кружок интенсив кружокка баран, ол кэнниттэн мероприятие барар буоллахпына сылайабын. Ол оттон телефон көрөбүн һээп, телефон көрөбүн Онно бары Дьиэ кэргэнин диваҥҥа олорон мороженое сиибит. Ол хаама сөбүлүүбүт. Дьиэҕэ олорбутун сөбүлүүбүт биһиги. Дьиэҕэ ордорон киинэ көрөбүт. Оччоҕуна сынньалаҥа ордук дьиэтигэр. Ордук дьиэтигэр. Уоскулаҥҥа. Түгэн көһүннэр эрэ дэримнээ тахсабыт. Каникул буолла даҕаны бу күһүҥҥү каникулга хуол хуоҕун да иһин тахсыбыппыт эми холобур. Түгэн көһүннэр эрэ дэримнэлиибит. Куоракка то үксүн дьиэбитигэр олорбутун өбүлүүбүт. Уонна дьэ кындыкааннарга бу кындыкаан сирэйэ буолан Кындыкааҥҥа отон мебли амбассадор курдук типа кындыкаан эмиэ биһи олохпутур дьикти баайдык кэлбитэ айына кэпсээ чэбээн. Мин дьэдик билэбин. Бастаан миин отун фест кынырбыттара һээп. Сайын Отун фест аха. Сайын мин эмиэ амбассадор курдукпун. Онно улаана миэхэ Лидия Тарасова автор, кинигэ автора туох Киндыкан кинигэтин биэрбитэ һээп. Онно улаана мин мин кинигэ албын честно наһаа билээппин һээп. Один булаан та мин инниктэрэ билүүн һээп. Принцессалар ин тустарынан хөбүлүүр инник. Мен ол иннинэ күлүөх кыыс аахпытым. Тулаайах оҕо. Ким диэтэй аата? Тулаайах оҕо роман туунан. Ону улаана ааҕан бараммын интириэһиргээбитим аҕай һээп. Онтон булаана мама миигин кружокка научнай практическая конференцияҕа бэлэмнэнэргэ биэрбитэ. Тема курдук таллыгыт дии. Ону улаана бэйэм талбытым. Кындыкаан туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Кындыкаан туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Уонна миэхэ аҕам кыра эрдэхпиттэн легенда кэпсиир. Үчүгэй уонна страшнай баҕайы легендалары кэпсээччи. Ол иһин мин интеллигиибин. Кындыкаан Ол кружогар сылдьан ол салайааччыта Айыынаны. Ольга Ксенофонтовна диэн чуба салайааччылаах. Бэлиэтии көрдө. Илан Кындыкаанныын, ото били үлэтин чэрчитинэн Илан Кындыкаанныын билсиһиннэрдэҕэ дии Айыынаны. Онно Айыынаны өтө бэлиэтии көрөннөр буолуо, интириэстээх диэннэр усунан ыҥыраллар. Уонна үчүгэй баайдык онно-манна кытыннараллар. Первый каналга даже көстө сылдьыбыттара бутуха Саха сирин сарсыардатынан диэбитэ да. Инньэ гынан махтанабыт эмиэ үчүгэй баҕайы проекка бу Айыына Кындыкаан хоту дойду кыыһа Дисней принцессата курдук буолуон баҕарабын диир бэйэтэ мечтайдыыр. Кындыкааны оннук билиэхтэрин баҕарабын диир. Эльза Англияттан төрдө. Эсон Моана Хас биирдии принцесса Сылаас дойдуга дьади, ода северный кыс оохпутта. Ага, хоту кыс кырдьык хуоха дии. Уонна боһотортаата били модный показка дии көрдөрүүгэ. Ити эмиэ бэйэтэ баҕаран туран Якутян диджитал гала. диэҥҥэ кыттыбыта, онно предлагайдаабыттарыгар ханнык образка бэйэҕин көрөҕүт диэн ыйыттахпыт дии. Ону Кындыкаан диир эмиэ. Ону ти хотой бренднер Хотой бренднерге это хотой бренднер араас үөрүүнү кытта сөбүлэһэн бэйэлэрин хайдах көрөллөрүнэн бу үчүгэй баайы образ оҥордулар Айыынаҕа. Уонна бу ити богемаҕа эмиэ хотой бренднер таҥас тигэннэр бэлэмнээн махтаммыт улахан. Симэхтээх игин этин ди Симэх ити эбээбит. Симэҕи эбээбит оҥорбута. Онтон иккиэммитигэр хотой бренд стилизованнай үчүгэй халадаай тикпиттэрэ. Это халадаай курдук. Инньэ гынан улахан баай тэрээһиҥҥэ хахабыт Биһи уратыбыт. Көрдүлэр. Интириһиргээннэр кэлэнэ хаартыскаҕа түстүлэр дуу, бу хантан кэлэ сылдьаҕытый билбэт дьон дии холобура хантан кэлэ сылдьаҕытый диэн төһө интириһиргээтилэри? Нуучча блогердара мин ачыкыбын интириһиргээбиттэрэ. Самый улахан. Ой, это что, индилер аҕай Это это от холода, снега и ветра. Күнтэн эмиэ. Харахтарыгар киирбэт буолун диэн. Вау, индиилэр аҕай. Маннык, а можно я с тобой фоткаюсь индиэччилэр хараҕар хааскаҕа түһээччи. Мама миин ханна чаана хааскаҕа түспүтүм. Бүтэрсин кэбиһэҕин. Телефон тута сылдьан араас блогердары кытта селфилаата аҕай. Эти чаһыгар Мама телефоммун бер. Тиэр даҕаны түһэр, өссө түһэн бүтэн ман кустуһар, үөрэр-көтөр. Сайынан бу благиемаҕа биһи токуоластааһын түмүгүнэн хайдара биһи биирдэ эрэ көрдөспүппүт диибит э били бастаан соһуччу баҕай айыынанан мин талбыттар этэйи биһиттэн ыйыппатахтара. Ону бастаан өссө хайдара мыя дуу диэн испэр куттаммытым мен төрөппүт киһи быһыытынан. Онтон чэ таһаардахпыт тиби колостаан диэн биир эрэ сториска көрдөспүппүт буолуо. Ону хайдара дьон бары ис сүрэҕиттэн наһаа үчүгдүк биир ньыгыл буолан колостаабыттара. Ол иһин түгэнинэн туһанан махтанабыт. Ис сүрэхтэн махталбытын тиэрдэбит. Наһаа элбэх киһи колостаабыта оҕобутугар. Ол эмиэ оролон ньотоҕо дии. Оннука норуот биһирэбилэ диэн болор буоллаа дии. Мин эмиэ киирэн куоластаабытым Айынаҕа. Ити үчүгэтик бэйэм бараммын түһэбин индин олох харсыха бара хуох диэтин. Онон холобура ити атын нуучча оҕолору нуучча биллэр блогердарын көрүҥүн үтүктэр буоллаан дии Айына. Дии. Ол үтүктэҥҥин бу сахалыы бэйэҥ саҥараҥҥын аны билигин эйигин кыра оҕолор эн хаастыылаахтарыҥ хака оҕолор эмиэ үтүктэллэр. Онон эппиэтинэс курдук буолан хаалар. Көрөөччүбүт минэн курдук хахалыы хаҥарыахпын баҕарабын. Иннин хоруйалларын наһаа үөрэбит. Дьэдьэннээх баран иһэллэр да инан отметкалылар. Килиэп иһэллэр даҕаны. Өссө маннык туох хаанал элбэх сторис баар кыра оҕолор мама миэхэ хаста штуканы көрдөрбүтэ. Аны кыра оҕолор ким курдуккуный? Айына курдукпун диэн. Хайдах буолуохпун баҕараҕыный? Сахалыы саҥарыллыахпын баҕарабын диэн баран дьэдьэн сиэн дьэдьэннээх баран иһэн баран ыстаабыта. Ээ, ити баар дии наһаа үчүгэй. Ити аата эйиттэн кыра оҕолор олох эйигин дьэ көрөннөр үтүктэллэр, эн курдук буолуохтарын баҕараллар дии. Ото сахалыы саҥаран норуоппут сүппэтин диэн. Оннук дьэ наһаа үчүгэй. Билигин биһиги кылгас угуйка тохтоон ааһыахпыт, онтон салҕыы эмиэ кэпсэтиибитин ыытыахпыт. Аһа, онон дьэ күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит Айыынаҕа, Айыына ийэтигэр Маайаҕа ыйытыылаах буоллаххытына 32 11 66 32 00 66 нүөмэрдэргэ эрийэҥҥит кэпсэтиигэ кыттыһыаххытын сөп. Онно сотору кэминэн биһиэхэ Сыдьаайа диэн эмиэ кырачаан ыалдьыппыт эбээтин кытта. киириэхтэрэ. Аха, сөп. Анастасия Габышева сыдьаайыны кытары иккиэн киириэхтэрэ. Онон дьэ биһигинниин өссө даҕаны бииргэ буолуҥ. Дьэ, кырачаан Айыынабытын кытары кэпсэтэ, сэһэргэһэ олоробут. Сөп, эрийээриҥ. Аха. Чэрэ күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит, ыччат ыллыга биэриибитин салгыы ыытан иһэбит. Биһиэхэ Айына Кожурова ийэтинээн Маайаллыын, Кожуровтар дьиэ кэргэттэрэ уонна дьэ өссө биир ыалдьыттарбыт бу түһүмэххэ эбиллэллэр. Ол курдук үҥкүүһүт Саха Республикатын култууратын туйгуна Анастасия Габышева Сыдьаайа Аха, үтүө күнүнэн. Аха, кини сиэнэ Сыдьаайа Габышева. Үтүө күн. Үтүө күнүнэн. Аха, дьэ, биһиги кырачаан оҕолорбутун кытары дьэ уонна кэпсэтиибитин салгыы ыытабыт. Аха, эппитим курдук истээччилэрбит эриэҥҥит ыйытыыларгытын эмиэ биэриэххитин сөп. Аха, чэрэ Сыдьаайаны кытары билсиэххэ. Сыдьаайа хас кылааска үөрэнэҕин? Мин иккис баҕа үөрэнэбин, инньэ наһаа үчүгэй. Бары бары миигин кытта Маннык сыдьаа туох сонуннааххыный дииллэр. Ээ, дииллэр диэ. Сөп, дьэ наһаа үчүгэй. Сыдьаайа бэйэҥ бутун бэйэҥ сыдьаайа диэн хос ааттааххын диэ. Уонна сиэн кыыскын бэйэҥ сыдьаайа диэн аат биэрдиҥ дуу диэн. Оттон мин биэрбэтэҕим төрөппүттэрэ соһуччу баайытык хыдьаайа диир буоллубут диэбиттэрэ. Төрөөтүн кытта. Аанньыгынан сыдьаайа ко диэн буолбута. Иккиэн оттон курдук төрүү дьикти баҕайы дьайко хадэр бассар баҕайыбыт һэ куппут айылҕабыт өйбүт ханаабыт олох кыратыттан төрүү диэххэ хэп һэ тэбис тэҥэ сылдьабыт хаһан даҕаны хаппырыыстаабыта суох ытаабыта суох ордук ханна үчүгэйдик сылдьабытый айылҕаҕа дии хадары барытыгар тапсан сылдьабыт. Сөп, ото бу сычаайа биһиэхэ хаһан эрэ эмиэ били оҕо күнүгэр кэлэ сылдьыбыта. Онно өссө кыра этэ дии, 5 саастаах буолаата. Хомус таҕыстах мынык. Аа, аха, бу баара баара аха. Ыллаа диэбиппитэр ыллаабыта, үҥкүүлээ диэтэххэ манна туран үҥкүүлүөх да курдук этэ. Онтон билигин дьэ өссө олоҥхолуур, дьэ. Аха, дьэ тугунан дьарыктанаҕыный кэпсээрэ? Мин үҥкүүнүнэн дьарыктанабын, маны килиибидэ маны гынабын. Бу миигин түсэли үөрэппитэ кыраттан уже үс астаахпыттан, түөрт астаахпыттан, бэс астаахпыттан, алта астаахпыттан, сэттэ астаахпыттан. Олох кыраһааскыттан диэ. Отон олоҥхону хайдах толороҕуный, ким үөрэтэр олоҥхону толорорго? Олоҥхону ийэм, эбээм биэрэр, уна көр ичи хоһоммун кыра садикпар үрэппитим. Ээ, олох кыра сылдьан дьэ. Аха, аха. Дьэ, Хыдьаайа, бу Айыына аттыгар олорор. Айыынаны билэҕин дуу, көрбүтүҥ дуу? Билэбин кинини, бэҕэһээ кинини көрбүппүт, наһаа үчүгэй видеолаах. Ордук ханнык видеотын дьэ билээтиҥ? Били тугу хиирэтэ? Бартын. Аха, барыта даҕаны үчүгэй дьэ. Отен инник арай блог уһуллуоҥ этэ дуу, эн эмиэ инник тугу эрэ кэпсии-кэпсии, аһыы-аһыы игин. Ыстааччы бэтта, хыдьайка. Дьи, видеоларбыт наһаа элбэхтэр эдьигинэн дьи. Бу көрмин инник блогер булун барбаппын. Манык мин маннык көбүлүбүн манык айылҕаҕа дьиэрин кэлиэ дьаммын сиэрэ кэлиэ дьаммын оттон бу чүчэли инньэ дьиэҕэ алаадьы астыруна бэссэр айылҕаҕа Ээ, дьэ, эн эмиэ бэссэҕин. Алыс элбэх аһый бердэхпин уже мусор болар. Айылҕаҕа. Оннук ээ дии. Сөп дии. Айыыны үчүгэйдик көрөн олорор. Хэп, отон бу оҕолорбут үчүгэйдик инник хахалыы хаҥараллар, кэпсэтэллэр дии бу сыдьаайа эмиэ эбээ оҕото буоллаа дии. Айыына эмиэ эбээ эппитэ диэн, эбээлээх эппиттэрэ диэн дии. Ону били маннык ким эрэ эттэҕинэ, ким эрэ үчүгэйдик үөрэтэн, такайан, тапталынан буоллаа дибат да уонна этэ тыына сылдьаллара. Иитии чааһыгар холобура оҕолорго төрөппүттэргэ бэйэҥ холобура туһаайан туох диэн этиэҥ этэ дьэ эбээлэр аттарыттан дьэ. Биллэн турар биһиги төрөппүт буола сылдьаммыт оҕолорбутун кытаанахтык эмпит туттахпыт чыбата биһиги оҕолорбут диэммит батта инньэ гынан эппиэтинэстээх буоламмыт кытаанахтык тутпуппут оннук ииппиппит билигин болна эбээ диэн улаҕатын эбит ымнаҕастык эдэр оҕолорго туох диэн этиэххэ сөбөбүтэ буоллар билиҥҥи оҕолору күөмчүлээбэккэ аттыгар илдьэ сылдьан оннооҕор ити биһиги ыытыытэбитсэ онтукпутун боллаҕына дьиэ иһигэр тутабыт лаборатор аха кини дьиэ иһигэр олорботоҕуна өйдөөбөт буолар киһини Эн аттыгар сылдьан эн кэпсэтэргин, туттаргын, хаптаргын барын бил көрө сылдьахтаах. Ол курдук оҕону эмиэ хэп төрөппүт аттыгар илдьэ сылдьахтаах. Биллэн турар билиҥҥи төрөппүт солото суох буоллаа. Кинилэр үлэлиир хамныыр хаастара. Ону төһөтүн дэһин дьиэтэр кэллэхтэринэ баҕар иистэнэ да олорон оҕоҥ аттыгар сылдьахтаах. Хаһан баҕарар. Көрөн үөрэнэр оҕо. Маайа ити өттүгэр холобура төрөппүт быһыытынан бу оҕоҕо иитии көҥүл диэтэ дьэ. Баттаһы Отон ми онно сөпсөбүн ми минник дии саныыбыт биһи эбээлэрбит эһээлэрбит дэриэбинэ олороллор аны гынан куоракка бэйэбит балаади оҕолорбут наар бэйэбит аттыбыларбыты бэйэбит аттыбытыгар эмиэ отон иитии чааһын ыйыттахтарына наар маннык мунаахсыйабын билбэппин били барыта эдэр ийэ балаам дии анньыгынан бастакы айына улахан оҕом иннигинэн биһини кытта бэйэбитин кытта улааттаҕа дии сүрэх этэринэн Сөп. Отон Айына маннык күннээҕи режими кэпсээн көрүөххэ эрэ. Холобура хаска тураҥҥын бастаан бу төрдүс класска бастакы смена буоллаҕын дии. Аха. Холобура бүгүн күннээҕи былааныҥ диэххэ дии. Алта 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 чөлдөҥҥө турбутум. Эбиэһэҥҥэ уонна улаҕана тураммын тииспин сууммутум, аһаабытым, таҥныбытым уонна подругалыын тахсыбыппыт. Оскуолаҕа. Биһик наар аргыстаһан тахсааччыбыт. Ой, барааччыбыт оскуолабытыгар. Оскуолатыгар барбыппыт, онно 12 аҥаарга дылы үөрэммиппит, онтон 12-гэ дылы үөрэммиппит, онтон 12 төрдүн биэскэ диэри үҥкүүлээбиппит, репетиция буолбута Саҥа дьыл спектакльгар бэлэмнэммиппит. Уонна буоллаҕына ол кэнниттэн дьиэбэр барбытым. Хомуммутум уонна эһиэхэ кэллим. Онтон бүтэн баран аны дьоҕургар бараҕын. Онтон дьэ бүтэҕин. Онтон буоллаҕына урокпун ааҕабын. Онтон утуйабын. Хасыҥҥыбар бэлэмнэнэн онно утуйабын. Хасын төрөөбүт күнүм. Ээ, наһаа үчүгэй. Кыыспытын эҕэрдэлиибит, кэлэн иһэр төрөөбүт күнүнэн Махтал. Эҕэрдэлиибин. Махтал. Өссө даҕаны барыта табылла Жаяко эмиэ бу хаһан Ахсынньы ыйын биир күнэ бу аҕыспын толбутум. Эмиэ. Аҕыскын туоллан иккис класс Эҕэрдэ. Эҕэрдэ. Молодец. Ото дьэ кылааскытыгар хайдах кэпсэтэҕит? Нууччалыы кэпсэтэҕит дуу, сахалыы кэпсэтэҕит дуу, дьүөгэлэргитин кытта дьэ хайдаҕый ити өттүгэр айыналаах? Оттон мен дьүөгэлэрбин кытта сорох дьүөгэлэрим нууччалыы саҥараллар, сорох дьүөгэлэрим сахалыы саҥараллар. Биһиги Виолетта диэн дьүөгэлээхпин, сахалыы саҥарабыт. Онтон буллаҕына Саина диэн дьүөгэлэрин кытта то син саҥараллар, но нууччалыы больше. Буккуйан саҥараллар. Буккуйан такие Так бу туох дьүөгэлэрэ аха уопсайынан кылааһын оҕолоро халы чөбөтө саҥараллар. Аҕала аҕыйах оҕо билбэт тем буолбата били ыарырхатара буолун суруйарын игин. Бу бээлэрэ нуччалыы тыбыыра сылдьар буолаллар бээлэрэ били оскуолаттан иһэллэрин көрдөххө Бээлэрэ үрдээх баайта кэпсэтин иһэр буолаллар. Так бары үчү бары хахалыы ааттаахтар бары үчү таһаараллар. Саҥар диэтэххэ хаһаараллар дьэ. Сыдьаайа дьэ. Кыргыттаргын кытары хайдах кэпсэтэҕит? Нуччалыы дуу, хахалыы дуу, иккиэннэрин тэҥинэн буккуйа дуу. Сахалыы иҥин кэпсэтэбит, муччалыы до, английскайдыы до, туора hello. Э, барыта бар дьэ. Аламай күн саламанан эмиэ диитта. Ордук ордук кэпсэтэрин ханнык тылый? Бу Бу мин сахалыына хатан кэпсэтэбин, муччалыыны хатан кэпсэтэбин, английскайы ордук мин саханы кэпсэтэбин. Аа, наһаа үчүгэй дии. Хөп. Дьэ маладьыастар. Ону буллаҕына ханыыбын мин бэйэм холобура бэйэм эмиэ төрөппүт буоллаҕым дии ийэбин. Бэйэм оҕом эмиэ чэ бу хыдьаайа курдук хэттэлээх аҕыһын туолаары сылдьар. Ону көрдөх Аха, уһуйааҥҥа иһин дьаллар оҕолор иһин хахалыыга сылдьар буолла. Хахалыыга сылдьар этэ, гынан баран бэйэ нууччалар да кэстэллэр. Аха, ол иһин кинилэргэ оннук чэпчэки. Ону төрөппүт ийэ, эбээ, эһээ чара хахалыы хаҥарар диэн хадда маннык оонньуу курдук эмиэ киириэххэ наада быһылаах. Ити Аха, бу холобура айыынаны даҕаны көрөн дии, тыы хахалыы хаҥарар блогер баар эбит дии, дьэрэ көрүөххэ эрэ игин Хорох оҕолор. Аха, чэрэ эн ытааччы буолаҕын, эн хахалыы хаҥараҕын диэн эмиэ. Ити иһин наһаа көмөлөһөр. Хэп ол иһин буоллаҕына маннык хахалыы хаҥарар тарҕатыы биир көрүҥэ буолар буоллаа дьи үчүгэй. Дьэрэ истээччибит эрийэр эфиргэ наушникпытын кэтиэххэ ким наушниктаах Аха. Ана бу оҕолорбутун кэрэчээн быкай кыргыттары көрөн наһаа үөрдүбүт. Бу сиэн оҕобут Айыына улахан ситиһиитинэн. Билиҥҥи аныгы көрүүгэ көхтөөх баайыт үчү баайыт наһаа сэргэхтик киирэн адьас күн курдук сыдьаайа сылдьар эти сахалыы-махалыы тутта-хапта сылдьарыттан саҥарарыттан бу куры хайда эрэ наһаа үөрэбит киэн туттабыт. Уонна бу курдук бу кырачааннар ити сыдьаайа сиэнэ эмиэ наһаа үчүгэйдик сахалыы саҥарар дии. Ити курдук оҕолорбут сиэннэрбит бары сахалыы үчүгэй баайытык саҥаралларыгар баҕарыа этибит. Уонна бары этэҥҥэ буоллунар диэн бу оҕолор алгыспытын этэбит. Сөп, махтал. Махтал. Аха, күндү истээччилэрбит манна хөрүбүттэр нүөмэргитин дьэ 32 11 66 32 00 66 нүөмэргэ диэҥҥит аха бу курдук кэпсэтиигэ кыттыһыаххытын сөп уонна ото күн бүгүн биһи маннык элбэхтэ маннык үчүгэй баатык хахалыы ханааларын этэр хаҥарар оҕолор олох толлубакка маннык нэдиэлэ аайы таһааран иһиэххэ наада эбит дии санаатым. Холобура элбэх оҕо буоллаа дьэ элбэх оҕо бу сыдьаайа курдук чөбөтүк хаҥарар элбэх оҕо бу айыына курдук тугу эрэ маннык кэпсээн-ипсээн рекламалаан блогер блогер даҕаны буолуохтарын баҕараллар дьэ айына эйин төһө оҕолор дьэ билэллэр кыралар иин төһө кэлэннэр харцка түһүөххэйин диэн этэллэр Хаһан эрэ миэхэ оскуолаҕа хаскаҕа түһэллэр эмиэ одноклассниктарым эмиэ любя шутят диэхтэһэ Ону улаана таһырдьа аны көрөөччүлэр Полина инничилэрэ инник диэччилэр но тоҕо эрэ хааска түспэттэр кыбысталлар кыбысталлар кыра кыыс хааннара манна кыып кыра кыыс ансамбл этэ концерга дьууппут кини эмиэ концерга дьуута ону улаана хааска түһэтээн баран түспэтэҕэ кыбысталлар Баҕар баҕарбатаҕа буолуо дии. Эп ону мин оҕом эмиэ ааска айыынаны көрөн баран бастакы тэрээһиҥҥэ тоокуга көрбүппүт. Били голастарынан ыллыы сылдьыбыккыт дьэ ону олох ыраах-ыраахтан олох били маныы-маныы үөрэ-үөрэ сылдьар. Түһүөххэ диибин хоох диир буолумма. Онтон күөрэгэйдэр кэннэр буолбут. Уонна инник түмсүүлэр оҕолор үчүгэйдик түмэллэр эбит. Аха, онтон ти күөрэгэйдэр үчүгэй бай эмиэ үлэ кварталыгар эмиэ тэрээһин ыыттылар. Дьэ, онно туох баар олох күүспүтүн бартын мунньан тураммыт чэ баран түһүөххэ диэн чэ баран түһүөххэ дьэ түһэн баран үөрүү көтүү дьол хоргу онно бүгүн эмиэ мин эмиэ кэпсэтиигэ кыттыһым интервьюга эмиэ мин туорин диэн вопрос ыйытыам дии диэн барантан бэйэтэ куруһуктаах буолан кэлбэтэ Онон дьэ кырачааннарбыт маннык улахан киһилии үчүгэй баайдыы лоппааччы кэлэн кэпсииргит наһаа үчүгэй диэн этиэххэ наада һэ. Дьэрэ Хыдьаайа, биир эмит хоһооҥҥуттан дуу, ырыаҕыттан дуу, олоҥхоҕуттан дуу быһатартан биһиэхэ иһитиннэриэҥ дуо? Чэ олоҥхобун этиэм. Дьэрэ, истэбит. Өстөөҕүн өһөрбүт киһи быһыытынан көрдөөн-көрдөөн булбута убайа барахсан илиилээх атаҕа өпсөрү кэлгиллэн суккуруур тыына хаалан сытар эбит кыыс бухатыыр. Уҥуохтары көрөннөммүт бэйэтин үттүбаат, булбут убайын ап оҕурутбаттан араара тардылаан кэбиспит, чырыбына дьырылытта чанньаах муннукка таһыннаах таас халҕанын хайа тэбэн иһиччи киирбитэ Икки сатанах баҕанаҕа икки илиититтэн кэтэрги кэлгиллиммит сырылма куобарахса оһон куойан турахтыыр эбит. Бухатыыр кыыс ойон тиэн кыыс барахсаны ап оҕурутбаттан босхолоон көтөҕөн ылан үөһэ өрө көтөн тахсыбыт унатыллаах өстөөх дьыла маҕанатын ыҕыран үөгүлээбит. Ты, но диэххэ Маладьыас олох. Аха. Наһаа билир олоҥхото. Наһаа дьоһуннаах кини олох. Улахан киһи курдук. Иккис класс диэбэккин. Чара истээччибит эмиэ кыттыһар. Наушниктарбытын кэтэбит. Уонна истэ бит. Алло. Алло. А, дорообо. Дорообо. Үтүө күнүнэн истэбит эфиргэ бааргын. Э, бу наһаа үчүгэй передача кэлэ турар, көрө олоробут. Ону мен чуолаан эти ну Гаусова Хадьаайа. Настя Аха, аха, Аха. истэбин. Анастасия Габышева Хадьаайа. Саная Хадьаайаны кытта мен Петро Владимир Прокопьевич диэммин билэрэ буолуо. Соһуччу баҕайы эттэххэ билбэт буолан хаалыахпын сөп, а так билэрим буолуо. Юморы, сатиры кэм бирге үллээбиппит, урут диэххэ сөп. Ээ, сөп. Ыйытыгын, ыйытыгын истэбит. Хуа мен хайаары гынабын, эҕэрдэлэр Эҕэрдэ бу наһаа үчүгэйдик сыдьаайа үлэлии сылдьар өссө даҕаны ити тиэрбэтин бырахпакка үчүгэй баатын үлэлээтин Настяҕа уруй айхал диэхпин баҕарабын. Махтал. Дьэ, наачүй. Аха. Э, Тооку диэн саха телевидениетыгар бу НВК-ҕа канал бар. Аха. Ол ону көрөҕүт дуо? Аха, көрөҕүт дии. Жайко куттубута Озвучкалыхпын баҕарбытым. Миин ыҥырбыттара. Аха, чэр билин рекламаҕа барабыт, ол кэнниттэн салгыы кэпсэтиэхпит. Биһигини бииргэ буолуҥ күнүсээчлэрбит, көрөөччүлэрбит. Күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит, биһиэхэ сахалыы тылынан саҥарар биһиги оҕолорбут кэлэн ыалдьыттыы олороллор. Ол курдук дьэ Айына Кожурова, Сыдьаайа биһиэхэ ыалдьыттыы олорор уонна Айына ийэтэ Маайа уонна Сыдьаайа эбээтэ эмиэ бу Сыдьаайа диэн хос ааттаах ордук билэргит буолуо Анастасия Габышева. Истээччибит эрийэр диэтилэр тута эфиргэ ылыахха. Алло. Аха, үтүө күнүнэн. Аа, мин буллааны бу оҕо сахалыы саҥарарыгар Оттон кыаҕым баарынан үлэлэһэ сатыыр эбээбин. Ону була бу наһаа үчүгэй передача буолла сахалыы иитиини итинник биэриилэри элбэтэллэрэ буоллар. Холобура, билигин бу мин биэс саастаах сиэним сүрдээҕин сэргээн көрө олорор. Бу олох дьиэ кэргэн политиката буолуон наада уонна бу холобура оҕолор төрөппүттэрэ төһө сахалыы кэпсэтэри сэҥээрэллэрий бу оҕолор төрөппүттэрэ. Холобура була мин бардым даҕаны сиэннэрим уже бары нууччалыы саҥаран тоһуйаллар. Онон булан ити боппуруоһу олох сатаан кыайбакка сылдьабын диэххэ сөп. Итинник Үрдээх үчүгэй передача буола турар. Ийэммин аттыбар олордон көрдөрө олоробун. Дьэ, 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 үчүгэй. Аха. Торогороҥ. Аха, махтал буоллун. Эбээ барда даҕаны оҕолор нууччалыы бэйкэтлэр кэпсэтэн бараллар диэн бу эбээ эрийэр. Ити өттүгэр. Ийэ буоллаа дибэт да ийэ аҕа кэпсэтиэриттэн оҕолор хин биир тутулуктанар буоллахтара дибэт да эбээ куруук контроллуу дибэт буоллаа. Хуохпа. Биһи контроллаабаппыт ээ. Бэйэбит били хаҥара сылдьабыт, хаҥарарбытынан. Оҕобут буолана, оҕо уонна ол сиэнэн кыра сылдьан баннык оҕо хыдьаайа курдук хаастаах оҕо өйдүүлүк. Бу нуучча хаха диэн араарбат. Аха өйдүүлүк гынан баран кэтээн көрдөххө ордук бэйэтин тылын ордорон хаҥарар хыдьаайа. Тооку каналы төһө көрөҕүтүй диэн ыйыталаспытым бу угуйгар инне оҕолорго аналлаах ойулуктар мультиктар Көрөбүн аха. Балтым эмиэ көрөр сайа. Мин самый сөбүлүүр геройум Моруня онно ким Миче диэн да? Токуга кыыс кыыс кулунчук де Ох кыыс ынах. Э, ынах адайы. Ааха. Онон ньэм эбэ. Аа, сөп сөп. Уонна дьэ озвучкаҕа бэйэҥ билигин хаҥара сылдьаҕын. Ыраһанааҕын толорон. Эрдэттэн мечтайдыыр баҕарар эбиккин дии. Билигин кими хаҥара сылдьаҕыный дьэ? Чуҥ кыыһа Имана диэн мультикка Чуҥ кыыһа диэн кыыс баар. Аха. Ойуулукка. Аҕыйах серияҕа баар. Ну, интириэһинэй. Озвучка диэн хайдах эбитий дьэ? Озвучка диэн Төһө үлэлээх эбит дии санаатыҥ? Ыарахан. Наһаа ыарахан буолбатах для меня. Мин санаабар Артистыр курдук иһин биир бат Артистыр курдук иһин биир. Голоска Бу хаҥарар геройуҥ кини хайдах хаҥарарынан ытыыр буоллаҕына ытаан, күлэр буоллаҕына күлэн дьэ. Үлэлээх баҕайы. Олох аҕыйах даҕаны маннык мүнүүтүн. Ыраахтан хаһытыаххына да эбэтэр мантан аһыыр курдук эбэтэр ытыыр курдук, кыһыйар курдук. Бартын тэҥҥэ хайыахха наада дии. Аны туран эмиэ үлэ курдук кэлиэххин наада дии. Понедельникка баччаттан баччаҕа дылы озвучка диэн. Бүтэр иликкин. Өссө даҕаны үлэлэһэ дьаҕатта. Сын кэлиэхтээх бүтэһигин. Да? Аһасын. А так хотолор таһаарыахтаахтар саҥа дьыл иннинэ таһаарыахпыт диэбиттэрэ. Астынныҥ. Астынным. Билигин оттон телевизорга көрдөххө өссө ордук үөрэрим буолуо. Аха, чэрэ биһиэхэ истээччилэрбит эрийэллэр да эрийэллэр, кинилэр эмиэ биһиги таһаарабыт. Үөрэ-көтө. Алло. Айыына эфиргэ тахсыбычча, баһаалыста, нүөмэргиттэн тугу көрдөрөрүм буоллар наһаа астык буолуо эбит. Кэтэһэбит аҕай. Аа, Айыына. Аха, ырыа дуу, эбэтэр чэ били ханнык эрэ ыллыахпын баҕарам дип. Өссө киһим истэн кээһиэххэ онто ыллыахпыт сэ. Дэ, бу араадьыйаҕа кэлэ турар ити семья оҕолордоох семья наһаа хайгыы олоробун. Итинник төгүрүччүтүнэн сайдыылаах оҕолору иитэр диэн уустуктаах буолуо, онно төрөппүт кыһамньыта сүрдээх улахан оруоллаах уонна конечно аныгы үөрэхтэрэ, оскуола үөрэхтэрэ. Дьэ, дьэ итиннэ барыта дьиэ кэргэн эйэтэ, дьиэ кэргэн өйө-санаата, патриотическай өй-санаа баара чахчы. Оннук. Чахчы буолан итинник буолар буоллаҕа. Оҕолору итинник төгүрүччүтүнэн сайыннаран иитэр хас эмэ бэйэлэрин сахаларын таһынан тылын таһынан өссө нууччалыы, өссө английскайдыы билэбит кэпсэтэбит дииллэр. Оскуолаҕа да оннук каастаттаах да буоллар оттон син биир барытын син санааларын атастасыһа үөрэнэр буоллахтар. Ол курдук кэнники сайдан иһиэхтэрэ, ох дьон буолан үүнэн үрдээн тахсыахтара биллибэт. Ону таһынан төһөлөөх ити сахалыы туох искусствотынан сайдан эрэллэрий. Мен ону наһаа биһирээтим. Сөп. Истээччибитигэр махтанабыт. Дьэ кыргыттар маладьыастар маннык олох үчүгэйдик сахалыы хаҥара сылдьыҥ диэн биһиэхэ истээччилэрбит баҕаһынааларын, үөрүүлэрин үллэстэллэр. Айыынаны дьэ күүтэ олороллор. Ыллыыгын дуу, асымырдыыгын дуу. Эбэтэр тугу көрдөрөҕүн дуу, чэ, истэбит. Тахханы гыналлахпын хаби. Сыһыылар диэн ыллыы. Үлэ да? Хаар билим бар. Манан хаар диэн ду аха чалла. Ну, папам ыра ыллыыр этэ. Кыра Чара. Сарсыарда үлэбэр тиэтэйэн Борукпуна ыллык буолабын Ким эрэ кэннибэр айманар Тэллэхтэн тардыһар сайыһар Кыра кырам, кып-кырам, маным, маным, мап-маным, Сүрэл көтөр тулук жаным, Кыракый кыысчааным. Ой, молодец, дьэ наһаа үчүгэй. Ити Билигин Чэ, ыллаан кэбистеччитигэр. Кыыс кэтэһэ олорор. Эрэ. Күнүн ахсын күн көрүүтэ. Тэстебит. Алла. Күнүн ахсын күн көрүүтэ, күнүкпүтүн сылатар, дьэ Сырдын сырдырар, мин оһом онтон үөрэр, Сибэкки курдук нарын, сибэкки курдук намчы. Кини күлэрэ оонньуура, мичилийэ мичээрдии. Күндү көмүс күөрэгэйчэниэ. Күндү көмүс тулучааны биһи дьиэҕэ маанынып мааны кими кыра кылгынас чуораанчык. Браво! Дьэ маладьыастар, кыргыттарбыт иккиэн ыллаан иһитиннэрдилэр. Биһиэхэ миэстээччибит эрийэр. Дьээрэ. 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 Истэбит. Алло. Дорообо. Бааргын, бааргын. Аха, истэбит. Истэбит. Так, бу наһаа передача турар. Махтал. Бу сахалыы эбээлэрэ, ийэлэрэ наһаа үөрэппиттэр, кыргыттар барахсаттары. Мин үөрэ көрдүм, бу кырачааннары. Мин биир этиилээхпин. Бу социальнай сетка бассаапка Намтан искрэ оҕото билиҥҥи үс үһүс кылааска үөрэнэр уол ийэтигэр аҕатыгар көмөлөһөр батта. Ол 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 аҕаларга боллар бат буота диэн эбиэтэрдээх. Аа, сөп, аха. Махтал. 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 Аха, наһаа үчүгэй. Отун этэбин дии, мантан ылата биһиги маннык ото хаҥала толору үчүгэй бэйдик ханааларын лоппааччы этэр, эппиэттэһэр оҕолорбутун маннык элбэхтэ ыҥырар эппиттен ханаатым һэ бу курдук бэйэ-бэйэлэрин көрө истэн үөрэтин үөрэт хайаатыннар ээ оҕом сыырыахтаах дииллэр дии оҕо туоххарым сыырдаҕына киниттэн онну ол үчүгэйгэ талаһар стремится ааха оннук оо боҕолор наһаа үчүгэй хахалыы аҥараллар эбит боҕолор наһаа үчүгэй ыллыыллар эбит хоһоон ааҕаллар эбит үҥкүүлүүллэр эбит мин эмиэ хатыыбын ээ диэн Хыдьаай чөбөтө хабан ыллабытта. Айын ыллаатын кыта. Аны мин ыллыыбын дуо диэн. Инни курдук тарҕанан иһиэхтээх. Оччону сүү диби. Көрөн истэн үөрэнэр буоллахпыт диэн. Аха. Сөп. Дьоттон өссө туох диэн этии этигити эфиргэ тахсыбытча. Аха бу Маайа холобура эти куоластаабыт дьоҥҥо махтанабын диэтиҥ. Москваҕа баран үлүгэрдээх улахан тэрээһиҥҥэ сылдьан кэллиҥ. Учууталларга да буолуо дии түгэнинэн туһанан холобура бу үөрэҕин эмиэ анараа сылдьан бардын оҥоро сылдьар буоллаа дии. Куруук өйүүллэр Айына оскуолата даҕаны, круһуоктара даҕаны. Инньэ гынан эмиэ наһаа махтанабыт учууталларбытыгар, кылааһын оҕолоругар, Айынаны этэбит оскуолаҕа оскуола оҕотоҕун. Ол иһин Кыһаммат аһаа наһаа мэниктээмэ, наһаа чорбойума диэн этэбит. Инньэ гынан хөбүлүүр наһаа оскуолатын үчүгэй эйгэни оҥороллорор махтанабыт. Хөбүлүүр предметтэн ханныктары? Айна. Мин сөбүлүүр. Саммай сөбүлүүр. Саммай сөбүлүүр. Кыратык саха тыла. Ордугар литературное чтение буолааччы, онно окружающий мир, орксе, онно литература буолбатах. Изо. Дьиэҕэ атын оҥороҕут? Оҥоробун. Арай дьиэҕэ хуоҕа үтэ буолла хайдах буола дии? Наачы буолбата, оскуолаҕа үөрэнэбит, онно кэлэбит, утуйан хаалабыт, онно күлэктэрбитинэ барабыт. Инник Китайга буларбыт отуйар. Утуйан хаалаллар, дьиэҕэ хуохта биэрбэттэр. Мин саамай баҕа санаам новогодний Москваны көрбүт киһи диэн һэ. Ону миигин благемалар ыҥыраннар мин дьэ саҥа саҥа дьыллааҕы Москваны көрдүм. Аа, баҕа санаа туолар эбит диэн. Наһаа үчүгэй центральный детский магазин диэн баабытта. Оп булаҕын һэ. Хэтте да алта да этээстээх һэ. Онно ону элбэх шарик игрушечный уп булаҕын һэ. Дед Мороз туоҕа трона диэххэ һэ. Элбэх доктор новогодний. Онно өссө Атайбыт аттыгар уп-улахан елка баар. Да, наһаа үчүгэй. Онтон ити итини ити баҕа санааҥ туоларыгар эйиэхэ бу сахалыы хаҥарарыҥ эйиэхэ көмө буолбут. Айына. Эн бу хахалыы хаҥараҥҥын, хахалыы бу блогу сайыннараҥҥын, көрдөрөҥҥүн, аха бу ол ситиһии эйиэхэ ити эппиэттэһэн кэлбит сөп. Онон дьэ халҕыы дьаһа хатылын өссө үчүгэйдик билэҥҥин бу биһи култуурабытын Дьокуускай куорат наһаа кыраһыабай дии кыраһыабай сирдэр ол наһаа элбэхтэр онон дьаһа эһэн аар бу хака тыла хака норуота диэн кимнээҕий тыл хаха диэн тугуй кимий диэн хаха диэн тугуй саха диэн ити корманы хатас бар диэнне оны көр Саха сиргээтэбин тоҕо дьоннор бааллар сахалар, маннык үчүгэйдик хаараллар, бэйэлэрэ асталаахтар, маннык көр бэйэлэрэ таҥастаахтар, бэйэлэрэ оонньуурдаахтар, хабылыктарынка, уонна хаамыска, көр уонна бэйэлэрэ. Маннык астахтар дьэ күөрчээх айын курдук. Хаамай хөбүлүүрэ күөччэх да. Дьэ маладьыас. Ини барытын билэҕин дьаайа. Эсэһи дьаайа колун биһи хайыыбыт э. Мин оттон били бэйэм оҕо эрдэхпиттэн эмиэ айылҕаны кытта алтыспыт киһи буоламмын, алтыһарбын хөбүлүүр буоламмын, хасыардаайы күммүн кытта кэпсэтэбин. Ону бу оҕо көрө сылдьар буоллаа дии. Бастаан кыбыстар этим, хуоҕарыйын хайыыр этим, хэп аны туоҕарыйан оҕо куттаныа диэн мин курдук. Ата хайбах буолбутум. Дьиибэргэ дьэн. Аха, дьиибэргэ дьэн. Онтон болна билигин бэйэтэ оннук гына сылдьар, хэп бэйэтэ. Амандык күн күн дорообо минейин таптыыбын эн бар булакын эти бар эн бар булакын эти күн сира бар таптыыбын эн бар булакын мин барбын күүскэ күүскэ таптыыбын араҥыччыла таптыыбын күүскэ күүскэ Үтүө сарданнар! Ама инники хаҥара тупта ки үөрө көтө туруоҕа уу наачы күн буолбут эбиттен уһукта түһэллэр олар. Бу мен чүчэли дибиний. Тоҕо? Бөкөр урут биһигинне орто халымаҕа олорбуппут ийэбин кытта оттон чүчэлииннэ хатаска ыраах баҕайы уонна телефонунан биһиэхэ өрүөрэтэ онно манна диирэтэ чүччэли чүччэли мин үөрэрэтим маннык аха уонна көр хаһан эрэ биһиэхэ самолетунан көппүтэ уонна көр көрөн бараммын чүчэли кэллэ бу икки астахпыттан билэбин чүчэли чүчэли мин биэм инник Биир диэн ааттаах дии санаабытым. Онтон ылтан никкиир буолан хаалбытыҥ да? Аха, сөп. Дьэ наһаа үчүгэй. Баҕа санаабытын этиэххэ, Айына, истээччилэргэ, көрөөччүлэргэ. Истээччилэргэ улахан махтал, баҕар миин куоластаабыттара буолуо. Оннук. Уонна миин истиюкетин махтал. Мин передачалары истэрбин сөбүлүүбүн, но улахан дьоннор өр баҕайытык санаа буолуохтарына олоро түһэбин онтон буоллаҕына эчэйкэйэ баран кыратык суруйааччы оҕо кэллэхтэринэ үөрэбин аҕай онно олоробун көрөбүн ааха наһаа үчүгэй сөп дьэ бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар махтанабын сыдьаайаҕа олох тыга сылдьар сыдьаайаҕа айынаҕа биһиги олох күммүтүгэр Айына ийэтигэр Маайаҕа уонна Анастасияҕа Сыдьаайаҕа бу курдук сахалыы сайа саҥара сылдьар биһиги күн курдук оҕолорбут өссө даҕаны элбии туралларыгар баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри этэҥҥэ сылдьыҥ.